Namai a i, nangnui hangge, herasam, anui paupai gu herasam ramme, i kethai ai lube ramme, pungwang dai makbe ge, a gu market i tew rabe bam ziegene i tew rau lei. A gu market tew rabe bambe kacheube da, i gu YouTube channel zi ze i helei gu de lei. A gu YouTube channel zi i kaibe ze NG Speech ze i kai kau lei. Chipau za NG seube za Neume Guangching ne N zene Neume, zai G zene Guangching, zai Speech ba miram kau da. Pi wang ai, kethai wang ai dege, miram ne pi ne, aia Neumpeu be du chi la kap du lamui. Zai, aia ne Heziempeu lei be du chi la kap du lamui. Heubeibe ziegene i, nangnui hangge, herasam dam keu bam lei du, hangchamme chi sang makbe bam, zai hangchamme ne, nang gu channel zi helei dibe yi lei. Anui Heziempeu lei be du chî mak du lamui lei, aseu bei dege, kasang du kasang lei. Chî mak terabe kau lei e, pie ge Neume kai di na, a Ziempeu dabe chî a, a zi Ziem zi gai na, a Ziem da chî a. Kane NG Speech kai bei da ga, miram ne pie ge, a Ziemme kau kau gu mei, ngkau kau tew gu mei, zai ngkau mei be chî mak du kekie bam lei, be hangke hangke ne rang lei, kasang lei, seube ziene i du. I helei ra bang ziene sine mai, nangnui hangge herasam, pesin perin tew ze i ne kethai lube i damwang ta zing dibe damchu dau da. Leu du, a gu channel zi helei lu ne damchu dau de lei de i a gu channel zi helei ra hangge. I namai, nangnui suage, wang ai dai bam lei. I a zi singme na teiwang ze, mâ i peukeu de lei. Anui ze heguang kesing duime, zena Hex, heguang di na Hex ne tei ra le sang da. Hega i Hex kie, se ze i tei ra mei, ze ning kau lei. Heguang kesing duime na he, na Hex da, zai a zi lei ze, ketalunbe, he gu lei, na kie da. Leu du i a gu document se teibe ze, talunbe, ne tei ngkie dibe ziegene, be du kama, talun ne tei ngkie dibe ziegene, seu na, i a gu channel zi ze, hang short gene, miramme tei gum ze, i le short gene tei ra hangge, daigum ne command mi pie dege, heguang kesing duime, aseume tei mak ge, guangsing duime, guangsing duime ne command tew tei dibe ziegene, i sige, zi kuai gu da, zai a zi lei ze, ketalunbe, ketalun, ze ku da kane, a zi ze, a gu document se raube ze i talun, talun ne raube sai sui ze, a gu document lui ze, ti gene tei da. Heu di na chipau kena gu short pe wang ai dege, i guangsing duime da, zi tei u da, zai a zi talun da, ti tei u da. Chine, GT Neume, aseu ze i, a gu channel ze i tei du de lei. Neume kai di na, ula GT â ne, English mpeu mei, China mpeu mei, Hindi mpeu mei, ngkaupeu mei, chî ma bam de bui lei kane, Neume kai na, Ziempeu dabe, chî lu bui lei, chine, ketibe gene, tei mak ka, tewtap, tewtap kaibe ge, i guangsing duime da sige, G tei gu, zai, a zi ne, talun da sige, T tei gu, seu da, i Neumpeu da, seu na, GT Neume, seu ze i channel i a gu helei tuâ nu de lei. Chipau zi ne i teiwang a tew de lei. I mira ki rasam zai, miram ki rasam zai, anui paupai si gu rasam dam keu bam kane, miram ne pi ga, Neumpeu mi, Ndiampeu mi, Mpampeu mi du silakbe du bam zai, Ziempeu mi, Rampeu mi du silakbe du bam ziegene, i ning wang, ning wang, kachang run lei, miram ne rangbe du zai, i du ning de sige, kachang run lei. Mi ki title zi, zai, mi gu channel ti zu di zai ne, tew ndui keu lu ze, title zi tei gap ze, tew ra de lei ze, i si de, i ning ning lu ze, i lei ze, i GK, seu ze tei ra mei ze i peu de lei kane, GK teibe kau me kie bam lei, G zine guangsing duime, K zine a zi tew ze, i tei ze seu GK tei ra mi peu ge, miram gu GK Neume i tew tew ge, miram gu channel lei GK ram lei me kie bam. Aige mesam nga lei seu na. GT tei ra lei, G zine guangsing duime short, heguang kesing na leu ze guangsing duime ne command tew ze teibe sai sui ze, G ne tei ra da, zai G lei ze, ketalun da kane, talun teibe sai sui ze, T ne tei ra lei de i ning lu ze, GT Neume seu ze a gu channel tew wang de lei. Zebe i rang a lei. A gu channel helei ra ze ne, I nangnui hangge herasam kathai lube pungwang dai mak pe suage, a gu channel helei gu de lei de rang ai se lei de ai ne i kaduibe gu i teleu ku lei. Ai a gu channel helei lu na, nangnui hangge i herasam, i ne kathai lube ramme pesin perin tew ze i pungwang dai de lei be ai ne rang de lei.